Blwyddyn diwethaf fe ddeithon ni at ein gilydd i weddïo am 24 awr dros Zoom. Oedden ni'n gweddio dros ein cymunedau ni yng Nghymru, dros ein gwlad ni ac hefyd dros gwledydd y byd. Wel, blwyddyn yma, dyn ni yn mynd i ymuno gyda'n gilydd unwaith eto i weddïo o gwmpas amser y Pentecost. Ac mae hwn yn mynd i fod dros 24 awr, ond mae'n mynd i fod bach yn wahanol tro yma. O Gaerdydd ar y 6 o Fehefin, fydden ni yn gweddio dros Zoom am 6:30 gyda'n gilydd. Fydd criw o Gaerdydd yn ein arwain ni unwaith eto yn gweddio dros ein cymunedau, dros Cymru a dros gwledydd y byd. Ac wedyn ar y nos Fawrth, y 7 o Fehefin, fydden ni yn fyw o Caersalem yn Gaernarfon, hefyd yn gweddio gyda'n gilydd. Os ydych chi o gwmpas yn byw yn agos, gallwch chi ddod i'r capel neu fedrwch chi ymuno ar Zoom hefyd. Mae yna rhywbeth pwerus yn does bod ni yn datgan dros y 24 awr yna fod ni eisiau gweld Duw yn symud o'r de reit fyny i'r gogledd. Dyn ni eisiau gweld Duw yn symud dros ein gwlad ni i gyd, ym mhob cymuned, ym mhob rhan. A wedyn rhwng y ddau cyfarfod, dyn ni'n eich annog chi i weddïo ar eich patch chi, lle ydych chi'n byw. Be am cysylltu gyda 2 neu 3 o ffrindiau, gallwch chi fynd am dro gweddi, falle gallwch chi gael brecwast gyda'ch gilydd a gweddi os ydych chi'n gweithio, neu hyd yn oed cwrdd lle fysach chi'n cael brecwast ac yn prydio a gweddio gyda'ch gilydd. Os mae'n anodd i chi fynd allan, gallwch chi ffonio eich gilydd a gweddio dros Zoom. Ond jyst dychmygwch hynna ar y diwrnod hynna rhwng y ddau cyfarfod o'r de i'r gogledd, fod yna bobl ym mhob man dros Cymru yn gweddio ac yn deud dyn ni eisiau dy deyrnas di i ddod i rhan fi o Gymru. Felly dewch i ymuno gyda ni wrth i ni uno gyda'n gilydd. Mae Duw yn symud yn ein gwlad ni a dyn ni eisiau gymaint mwy. Dyn ni eisiau gweld mwy.